Goedenavond. Tu dei wroko, 11 fu juli 2017, mi na Manuela Turni, STVS Nyunsu, doro. Den edeman fu na watra orga ini Sranan, SWM, tyari na bontu fu den wrokoman gi krutu bakra. Den edeman feni dati den wrokoman de ini aksi sondro fu na bontu taki o langa na aksi o waka nanga fa a waka moro fara. Na direktoro Marlon Oosterling taki dati moro kostu e meki fu man tan gi dyaranti na a libi makandra fu watra fa den wrokoman e staak. Den edeman taigi na Raad fu Commissarissen fu hori den moni fu den wrokoman di de ini aksi. Na bontu nanga den edeman fu SWM no man agri nanga na moni fu den wrokoman di mu opo nanga a moni di den e kisi fu na 13 mun, bakra tongo kari en lupsum. Na bontu nanga den wrokoman kaka futu. Na bemiddelingsraad gi heri Sranan gi wan rai nanga san a bontu no agri. Tamara na krutu bakra yuru ini a pistori fu SWM nanga a bontu fu den wrokoman. Te leki now na 5000 hectare gron feni padi kaba, ministri fu Prani, Kweki nanga Fisitori Suresh Algu taki. Ini Nickerie na 4000 hectare prani, pe ini Saramacca na 1600 prani. Nanga den bigi alen fu den mun di psa, na ministeri ya ben skoifi na prani ten te leki 16 fu juli. LVV taki dati a no ala a leasegron sai en kaba. Ministri taki dati na fositron sensi a yari 1980 someni a leasegron prani. Baka 16 fu juli a marki o sori moro hei, a taki. Na a tron fesi disi, bakra tongo taki seizoen, wan bal aleisi ben de 95 te 105 Sranan dala. Ministri taki dati a prijs disi e bepaal nanga a marki di abi fanowdu nanga a marki di abi, bakra tongo kari en vraag en aanbod. Tide wan leni moni papira teken tapu a ministeri ya fu moni afersi. Ministri Gilmore Hoefdraad nanga Cesar Falconi fu IDB bangi teken wan bisondru papira tide. Na moni leni gi wan sani bakra tongo kari wan transparant beheer fu ala lanti moni. A leni moni na 40 miljoen Amerikan dala. James Scriven fu Inter-American Investment Corporation de tapu wroko fu siti ini Sranan owktu. O hori wan taki makandra nanga difrenti sma fu difrenti orga. Ini den yari di de na wi baka, IIC ben kraka baka Berg en Dal Eco Resort moni fasi. Now IIC e kraka baka Fernandes Bakkerij. Na Bureau Genderaangelegenheden fu na ministeri ya fu Insi Afersi bigin nanga training ini Saramacca gi den bestuurslantiman. Ala disi na fu kraka baka na san bakra tongo kari gendergelijkheid. Tide na a grupa nombru tu fu den lantiman feni training. Seti gendersistema na wan fu den wroko fu na ministeri ya fu Insi Afersi. A yari di psa na Gender Awareness Project bigin. Districtscommissaris Lakshmi Narayan Dubé fu Saramacca ben taki na bigin fu na training dati a prenspari gi den lantiman fu abi sabi fu gender tori, bika na heri dei den moksi nanga a libi makandra. A prenspari fu sa de leri den kan prati nanga sma ini den eigi kontren, owktu den kan gebruiki en ini den eigi wroko. Grantangi fu di teki ten son arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi tan bun.